Takana dek awak, Mak, eh? Iyo. Ndak ado pirasat-pirasat bahwasonyo Nia ko ka maninggaan Amak, ndak ado doh? Pirasat-pirasatnyo gitu. Lai. Baa raso nan Amak raso niko tu? Banyak sanak ai. Dia boleh kecek bahasa Indonesia dia. Iyo. Dunia mah, ndak Indonesia, dunia mah. Iyo. Iyo. Karena nyo dapek anak berbakti ke ibu. Iyo. Dari Jerman ke, Mak? Dari Jerman ke kan? Iyo, iyo. Dari Arab. Iyo. Bialah ibu apo. Saketek bialah doh. Bu, agek-agek takah dia, Bu, cek. Iyo, kecek lah agek-agek. Kalau agek-agek takah dia, bialah ibu. Ndak, Bu, cek. Tetap iyo bialah doh lepas tu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, kecek. Kalau saba, Bu. Dia nak buat saba dia, Bu, cek. Oh, lama, kecek. Kalau pupuji lah, galak yo tu, Pak. Iyo, iyo, iyo. Kadang-kadang ati yo tu dipupuji yo. Bialah tepe orek waktu tu lo. Takana dek awak, Mak, eh? Iyo. Ndak ado pirasat-pirasat bahwasonyo Nia ko ka maninggaan Amak, ndak ado doh? Pirasat-pirasatnyo gitu. Lai. Baa raso nan Amak raso niko tu? Ah, ati tu kurang sehat, kurang apo lah. Iyo, bagecek tu kalau beko dia baliau rumah rancak ibu beko. Oh, beko ibu, oh. Rancak kali baliau Jawa. Nia baliau rumah rancak. Pas sekali, Ibu, ya. Iyo, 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 iyo. Kiro inyo nan dapek rumah rancak, ya. Iyo, iyo lah, rumah rancak. Iyo kan pas tu, inyo dapek rumah rancak, ibu dapek rumah rancak. Ah, iyo. Iyo. Alhamdulillah. Oh, awak taragak lalu dek ibu, cek. Taragak lalu ibu. Tapi liek ko, kalau siko kan sasampik, Pak. Tapi riri-riri badanyo kadang. Tu ari-ari ka bara tu, Bu, Mak, Mak? Saminggu. Oh, saminggu sabalunnyo Nia ka pai lah dapek pirasat model tu, yo. Iyo. Berarti nyo masih bagarah-garah kek-kek ka pai lah, yo. Bagarah, yo. Bu, ndak usah lah, ibu jo julo, Bu. Jo julo, ibu ko sia bayia. Ado dia ko sia bayia. Tapi awak, ado pangada awak situ tu. Apo dia ko kecewa kan? Iyolah, ado sampai berang lah. Iyolah. Apo kato-kato nan kalua? Apo dah kato-kato kalua? Atu terakhirnyo pas pai manggaleh terakhir tu, yang ibu, apo niko tu, bahaso Nia terhadap ka ibu niko tu? Kecewa. Alah salat dia. Alah bagaji dia. Alah, Bu. Ya, tadi lah babaco Al-Quran, Bu. Ya, apis lo, Bu. Ya, tu kapalo ya, Bu. Coba cari-cari Al-Quran ni lo, Bu. Itu, Bu. Awak dia pai le, Bu. Bagaleh, awak dia bagaleh le, Bu. Pas lo hari, pas lo awak basobok, besok lah pernah awak sobok tu. Oh, sasaro tu basobok bana. Ah, iyo, sampai tu basobok bana. Ndak usah lah dia bagaleh. Iyo rancak, Bu, ambiak apo yo, besok dak ado ambiak. Besok dak ado pakai make up dia. Iyo, dak pernah doh, Bu. Anak ko dek putiah. Dak pakai badak yo, yo rancak yo, yo. Tu kecek dak. Ya, dak usah lah dia bagaleh. Bialah ibu manggaleh. Kecewa kan? Dak usah dia, tapi dia pucek batua jo, kecewa kan? Iyo, iyo. Kalau ambiak korek tu, Bu, walah tahu korban. Ambiak dari ateh kapalo tu, atau Ah, iyo, ko baranti, yo kan? Sudah lah, Bu, Bu. Yo, ambiak ka korek tu, latak lah kapalo. Ado siso-siso. Latak ateh kapalo, liek dah. Iyo, iyo. Berarti pas kajadiannyo ka pulang tu memang ujan labek lo hari, yo? Iyo. Hari ujan labek, yo? Patuih-patuih, yo, Mak? Iyo, iyo, iyo. Dah pakai payuang dia, beko kahujanan dia, beko je. Patut tu kecek dah. Iyo, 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 iyo. Kahujanan dia, beko je. Atu bilo tu, Bu, ibu tahu nyo ndak pulang kan, sudah nyo manggaleh mah. Ayo. Iyo, tu besok nyo lah pulang tu. Jam 7 tu lah. Lah baeto pitih, lah batak kambiang. Iyo. Jam 7 tu lah pulang tu dicari, Bu. Iyo. Sampai berak jo anak gadih, Bu. Iyo. Awak carilah. Samo kakak awak sampai berak awak ka kakak jo. Iyo. Ba dia agak awak lai pulang lai. Yo, bai tito-tito, yo, berak awak, bia awak pe tu alambuian, Bu. Oh, iyo, iyo. Kakak tu ado sibuk, sibuk itu. Iyo, betul. Berak awak, awak cari surang lai, Bu. Sampai ujan-ujan, sampai damam lah, Bu, tu. Iyo. Mancari. Sampai lah masih lah mancari, tapi Tuhan lah baizin lah, Bu. Dah basobok di, Bu, dah. Dah basobok doh. Apa center tu, ya, Bu? Iyo, iyo, di lapangan.